Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ leh juˇ k'ai ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ taˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ pon taˇ leuˉ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw gaˇ jaˇ ve, henˇ yuˬ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ tcuhˉ taˍ ve chaw lehˬ, dawˇ sha ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ.